Tussarput tulleq piararsimaffialu qaloqatingiussaavaa taanna ateqarpoq Malakias Jacobsen taassumalu Malakiap Jacobsenip aamma ilaquttan arlallit tamaasa kraftimut nappaassuarmut annaasimavai naatatakanna Ja apulu qoyanaq tas ilumorpoq maani issiaqatigaara Malakias Jacobsen tas illit anaanat ataatat qatangutitillu pingasut tas kraftimik toqqutaqarnikuupput misigisannik oqaluttusilaarsinnaagutigun ja siullamaqatilasawa peqqinilaqarfimi ukiupamtun sulivuma tauttakku piartornerani sulinermi ilaatu sullitaraluut taa isigalugi piartortut piffiilaani misigissut oqimaassinnaasarput suut sortaamatut qannigisanik arlaleriarluni annaasaqartaqarnermi ilinnut qanusunniuteqarpa soorni milaatu sunniuteqartarpo soortlu neriutaaqorluunnernermik sunniuteqarsinnaasarpullu ilaanni taa eqqarsaa aamilan takkuttarpo uangimi taqaqqugu tissa taanna ila eqqarsaan uangimi taqaqqugu imaannaangitsorsuusimassaam taanna qaquutulluutissunerluni tassuut kisaan taamatut suut nukittoqutigisarpigit imma eqqarsaatialu uannut nukittoqut taanerpaasarpula suliffinni nalaatassaqatitaa akuernikuuakka taalaama suliffigasutaaqqinernikuullu taalaama una annerpaama un tunisiuartut nuliara nukissam tuniuariuartoq sulininni naakaama nammineq ilaquttamini arlulinnik qanigisamminik kraftikku kraftipeqqutaatun toqumi annaasaqarnikugaluartoq taalaama peqqutaaqataallunaq panipput ernuttagullu taakku ivarmat tapersersuiuar amma spajoa ernutaqartuti aamma qanu pajoa pani aamma ammeaqartoq am taakkua nukittoqutigilluarput am taakkua ja soon eqqarsaatilarpa suliffinni nalaattakkakka qamun ilaanini sissortarpak allatuajorneqa tamatta qanorluun piumangitsialuorta toqunaggatissaraappa qanorluun naggateqarsinnaaru taanna qaman akueraluu pinikuugakku soort nukissamumun tunisiuartut ippu aamalu soort oqaasuma nuliara pingaartam nuliara uannut nukissami tuniuaraayuartu tas illi anaanat ataate qatangutisillu tas annaanikuut kraftimik taakkua tas inui allat kraftimik toqqutaqarsimasut qanigisaai qanoq siunnersorsinnaavi siunnersorsinnaavakka ila inuppassuaqartarpa yualuartu ilaatu imminmattuttoortartut taavalu imma inuqatimin akularuppiassaarlutik siunnersoorluppakka ammuarlutik imma nammi ilaan ulluinaan sammisartakkamikku inuqatimin akulerullutik taanna inuunam oqilisaataasaaruusuusorluga timersornertungaati inuqatinnu akuungaatiarpunga taanal misigisarpaa uannut annertoruussuarma oqilisaataaru taamaatu imma ilaan ulluilaan nikatlungaffissaraluakka qiimanartungortarpu Malakias Jacobsen misigisannik imaannaangitsunik oqaluttu silaarsinnaagatsigut quttavigatsiit ajunginnerpaalil aama tamanik kissaapakki uaamneriuppuga tamassi peqataalluaratsi katersuuniarnermut taannappaat annikilsarneqarsinnaassurput tamat ikioqatigittoriaqarpuu
атсаакиоқатиакут питсаасипунгусақассуут массаккут хайти апулулу атагу утерфигилаартигит суутеқарписи tässä siullormikuuta Malakias Jakobsen qutsavigissoarput misingissaminik oqaluttuussinnaamatigut ilumut Malakia muquyanaruyoruussua tawa tassa unamisittinerpsiulleq naammassivoq. Præcis. Klokken har slået 21:00, og det betyder, at vores første timepræmiekonkurrence faktisk er slut. Præmien, som er denne her fantastiske iPhone 6, sponsoreret af MDC Data, en 128 GB oven i købet. Har vi en vinder? Ginamidavana under Qoisimaga. Tässä iPhone 6 sinnatok MD Data numingaanit tabisutinarapki qanuatarapit. Hallo. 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 Halløj, Ginana. Ludwig Grossmann, Manitou. Manitumingaanit atidaqqilarup. Ludwig Grossmann. Ludwig Kreutzmann. Ja. Ludwig. Bitluarit Ludwig. Ludwig mobilitarputit. Uannut tunniutinersaviuk. Så nej. Billuaruussuarit. Nassiunneqarumarpo. Tässä maat ilinnussiutissaarp taanna mobilitat ama ilissi allat suli isiinnaartsi tulliani eqqungassamut pinnassinnaausaam pissaanarluunnar eqqungastulleq maat tässä erhorsivik taavalu panersaat tassunga miile tan nuummi E+L+ mingaanniit tunissutaaroq taanna pissarsiaaniarussiuk taava SMS-sissaasi аллаллугу stop L 1880 nassiullugu erhorsuittaaruskkussi panersaataaruskkussi takanna. Næste timepræmie, som varer frem til kl. 22:00, kan du vinde, eller der er du med i lodtrækning om de her to fantastiske produkter fra Miele, som er sponsoreret af L+ i Nuuk. Det er en tørretumbler og en vaskemaskine. Hvis du vil være med i den konkurrence, og det synes vi jo, du skal, så skal du sende en sms til 1880 og skrive teksten Stop L. Stop L, det var det hed. Nemlig. Se at komme i gang, send dine sms'er. Vi har den her konkurrence frem til kl. 22. Tässä SMS-ernertassuga 25 kronemik ageqarpoq taakkulu aningaasat suliniumut pitsaasumut atorneqarnissaat soorunami pisussaaroq массаккумингаанит улип тунгаанут иссаммиссеқаттаарниаатси макитаасоқарсиннаароқ макитаасоқассуусоорунами укуа пиннанеқартуссаагамик Niarneq tapersersorsinnaavat peqataallutillu unammisittinermut folkevogn oppimut SMS-erit stop C uunga 1880 taamaasillutit tapeeqqalaassaatit 150 koronimik eqquiniummillu pissarsillutit unammisittinermut tapersersuininnut quyanaq. Du kan støtte indsamlingen og samtidig være med i konkurrencen om en folkevogn op. SMS stop C til 1880, så støtter du med 150 kroner og får samtidig et lod i konkurrencen. Tak for støtten. Yes, Qoyanaruussuaq pissangana sooq kikkut ersivittaasannut mingaanniit pulartoqaqqippugut kikkukumitaaqqa isersuarissi halløj en Britta ammadu roalaqtiklaani mingaat issit amma tikilluaritsi qoin unnumanna katersuinaarnermut peqataarusu tasrualaqtiklaani oqadduassartaqalarpugut tunniussassugut qaatusaatigut tissimparimi juulikortit elektroniski ngortitnikuagut taassunga tatillugu pisortaaqatigit aalaangersimapput aningaassipaaru taas affai sulinium arlan tunniukkusullugut taamaalillut taa sulisu akonganni taasitivugut taava neriuffik toqqarneqarsuma tapissanganasus aningaas ilaitassaniipput taa aama sulisu akongan katersui tinikuuvugut taava amrualaqtiklaan tunisinikuullu taamammat 45.000 Royal Arctic Line i mingaanni Qoyanaruyoruyoruissuaq Qoyanaqataqangilaq
Quyanak aninga sa atorsuarneqarumaarput quyanak massakkut алламут саассаагут иммаqa нипилерсортуни пиареерсимасоqarunarpugut илумаорпа Hej igen. Nå, Kirk. Sen kutsavingorusuarparput tassa massakutaamma haiti tappikani kammalaatinik allanik nassаарsimassaaq soorna mimmaasulitak aningaasaateqarnerulaassaput haiti tappikani susorpa Ilumut haiti pиаерсимаюааннарпоқ укуа телефоними парсисунгуагут ааюна тупаана Крeutzmann пиффисақалаарпит инеқуналаартуми оқалуттуассақарпутит сунамитааваана қаққаварсук нарсамингааник дискотеки meqqanut klubbi maadaamataаллагу 430 kroner med meqqat katersuisimaana inequnaqqaat aamma baamiuni neriuffi med Eva med atilit katersuisimaana 25.000 25.000 baamiut neriuffik kujanaruyuruissua baamiut neriuffik. Vi har lige fået en lille sød historie fra en klub nede i Sumimaanarsak. De har samlet 430 kroner. Tænk, at børn også er med os her i aften. Det er fantastisk. Og lokalforeningen Riufik i Bamiut har samlet 25.000. Det er også rigtig flot. Vi er så taknemmelige her til aften.
Alle jer, som sidder derude, I kan stadigvæk være med i vores sms-indsamling. Hvis I har lyst til at donere 50 kroner til telefonnummeret 1880. Hvis du donerer 50 kroner, så hedder teksten Stop A. Donerer du har lyst til at donere 100 kroner, og det håber vi selvfølgelig, du har, så hedder teksten Stop B. Hvis du vælger at donere 150 kroner, så hedder teksten Stop C. Og vi har jo som sagt alle de her lækre præmier. Hvis du donerer til det ene eller det andet, jamen så kan du enten vinde en seng eller en bil, eller vi har lige sådan også sat en vaskemaskine og en tørretumbler på højkant. Og de 2 lækre ting, hårde hvide varer, dem kan du vinde ved at sende en sms til 1880 med en donation, som hedder 25 kroner. Og der finder vi så en heldig vinder her kl. 22.00. Massakut naadamut ingerlaqittussaanguatsiaratta. Okay, kukkularpungagoor taamattoqangilar uatsilaaroor tusarnaalaassaagut nibilersummik immaqa tusarnaariaruutsiu takanna. Sutua bua paamu apuri changa iritu etoni yakishibaka mishira bua kashira tua tamabana unipua anasatopua chirana itimi nunami kuyamuchatua ipua nunangua tapapakta iritungu pepera putiringi chonakaepua eqatunayoktungu esetungu iritungu mangiri tanga chirangwa pukiachitini serina pu ainga qaquratungu ertare imangwa puqitara ingianaktini qamare nunangwa puqimachaturi tabira tabaki inungopini uturi puelsinangi vipaki ay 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 inungopini uturi puelsinangi vipaki ay ay ay. Dennis Hamigen qutsavigaarput taassuma tasmassak attaqqinnaaq ernersorpaa illoqqortoormiuni inuuneq oqaluttuaralugu taassuma tassa Dennis Hamigen nimikateqarpoq
Vi har lige hørt Dennis Harmigen fra Itlaqortoormiut i Østgrønland, og i sin sang, der fortæller han om livet i byen Itlaqortoormiut. Tak til Dennis Harmigen. Som så også er den nordøstligste gave, vi har her til aften foreløbig. Den her aften er jo spækket med penge, kan man godt sige, og alle de her penge, der kommer ind i vores callcenter, der er et system. De bliver noteret på et stykke papir af telefonpasserne, så bliver det samlet herover, hvor Grønlandsbanken sørger for at indtaste alle de beløb. Så har vi sms-kontrollen, som sidder her til højre for de her to kasse, de to ansvarlige faktisk, dem der sidder og taster alle beløb sammen. Og måske vi kan få styr, der er et øjeblik. Ja. Hvordan er det, altså det ser jo voldsomt ud, det er jo mange tal, og hvordan kan vi være sikre på, at alle pengene de nu bliver tastet ind, som de skal? Jamen, der er lavet et system, som samler alt op, som Grønlandsbanken de indtaster, og Jens han opdaterer alle sms'erne, som vi tager med over i vores opsamlingsark. Alt, hvad der er under 200 kroner, det samler Victoria op, og vi tager det med i afstemningsarket her i kassen. Vil du røbe, hvor meget vi er oppe på? Vi er nu oppe på 1.963.837 kroner. Sådan. Victoria aberilaasorput. Victoria tässä aningaiset uani isortut nakkutingivasi. Taulu aama aningaiset qassorpianersut nakkutigalusigit. Qanuq iliornikku aningaiset taakku atorfissaminnut atornaqarnissaat aama isumagis tassami isortut isumagaasigit. Tassami qanuq ilissu aningaiset taakku isortut uppernarsisinaavisi tas isortuunersu. Uppernarsisinaagilum uani kisianni tamaam аллатторнеқарпут телефоннэрму амила торсимаваат нетбанкик акилиисуссат кисианни тассианерту тамаавиммик аллатторнеқарпут 200 крони тунгааннут иканиатугитсин алланеқартарпут таа тивиеруулик ингерласарпут таава 200 атаат уануа аллаттарпакка кисиан тас тамаав катиннери атаанни такусиннаасаратсигит таукатиннауан мааяп такусиннаавай таамаасиллуи малиннааюааннаавиппуут исертут канамерлатигинерсут иссиммисикку акилиутит аллаллу кану амерлатигисут массаккут агусмавут канормаа оқарпа исаавак атилаариарлуит 1.963.837 kroner. Ja. Atami tässä. Panosuaq Victoria. Tää tässä massakut taaka pulartussatta tulliat oqaloqatigineqartussaq Nathan Grossmann nip oqaloqatigissava pulartussatta tullia, og nu har Nathan en anden gæst over i sofagruppen. Nathan kinamiddavan oqaloqatiginearpiu. Ja, det er mange unge sofanguatiniase abersuissara, det er altaraqpoq Lene Lauridsen. Det er ilisimatisutisavara abersonneqarnera danske ingallanneqassammat. Lige nu sidder jeg med Lene Lauridsen, og velkommen til vores direkte udsendelse. Tak skal du have. Du er med i kampen og har lavet et særligt initiativ for at støtte det kræftramte. Kan du lige fortælle os kort, hvad jeres projekt går ud på? Det vil jeg i hvert fald meget gerne. Projektet hedder Mit Bryst, og det er, som I jo kan se her, jo målrettet brystkræft. Der er desværre rigtig mange kvinder, der bliver ramt af brystkræft hver eneste år. Det er meget svært at finde officielle tal for Grønland, men hvad vi har fået at vide ned på SANA, så er det mellem 13 og 15 grønlandske kvinder, der hver år bliver ramt af brystkræft. Det er et meget højt tal. I Danmark der har man kørt det her projekt, som hedder Mit Bryst, i et stykke tid nu. Og selve projektet går ud på at indsamle 1300 brystafstøbninger, som jo så alle sammen er meget smukt dekoreret, som I kan se. Og det er en anden måde at sætte fokus på brystkræft. Det er en anden måde at gøre noget, som gør mig selv meget bevidst omkring, hvad er det for noget. Jeg bliver tvunget til at røre ved mig selv. Jeg bliver tvunget til at lave den her brystafstøbning og bagefter sidde og dekorere den. Det har været et utroligt smukt projekt at få lov at tage her til Grønland. Jeg gjorde det sammen med Emilie Binzer, som desværre ikke kan være her i aften. Og det har været en kæmpe gave for os at få lov at brede det her ud og se, hvor godt det er blevet modtaget. Vi har fået 81 støbekit herop.
og de er næsten alle sammen udsolgt. Vi mangler lige de sidste, som meget gerne skal være klar til den udstilling, som vi starter i næste weekend, som skal være i Dorek Fashions udstillingsvinduer i Nuuk Center, og som kommer til at være der i en uge. Ja, det er nok noget, og det så det ligner lavet sådan et ukor solidarig sig, det så i virkeligheden godt kraftrætterne billige, at gøre noget solidarig som et lutigt. Det er godt at kunne sige, at gipsimik kommer kaldt et afslutning der så på. Og godt solidarig som at det kunne sige, at godt i mig det andet i virkeligheden at som gipsimut nu til slut der med det ret sådan så på. Der det så orange var eller et ud am så kommer så til næste lutik. I mig det med. Dorek Fashion, og det var næste uge. Det var næste uge. Ja, lige præcis fra næste weekend. Ja, hvad har fået dig til at lave sådan et initiativ? Jeg er jo ikke selv ramt af brystkræft, og jeg kender faktisk ikke nogen i min nærmeste familie. Jeg kender nok nogen udenomkring, som har været ramt af det. Men det er jo noget, der påvirker mig som kvinde. Og jeg tror, det påvirker alle kvinder. Det her med, at vi kan få en sygdom, som lige pludselig tager en så vigtig del af os, som er brystet. Og det påvirker mig. Og derfor synes jeg, at det var et rigtig godt projekt at tage op. Netop for at få folk til, eller få kvinder til at undersøge sig selv og huske at gøre det. Lægerne siger, at vi skal gøre det, men vi glemmer det tit. Og noget af det, som jeg jo synes er rigtig smukt ved projektet, det er, at dels er der de her utrolig smukke og dekorative dekorationer, som der er. Men der kommer jo også de bryster, som har en meget personlig historie, som for eksempel den her, hvis jeg lige kan tage den op, som jo er en kvinde, som har fået fjernet en knude og har valgt bare at lave et bryst med den lille knude, for at vise, at sådan er det også. Og den står jo i strålende kontrast hedder det, til nogle af de andre, som jo bare har en smuk historie. Og det har været helt unge kvinder, der har været med, og det har været bedstemødre. Vi har også sådan en som den her, hvor det var barnebarnet, som har været med til at dekorere, eller ikke været med til, men som har dekoreret. Så det aldersspændet og de historier, der er blevet fortalt ved brugerne, har været super fantastisk. Det Lene Lauritsen, hvor rigtig var det så. Og går Kipsimus sanatik, det er der var du relativt andre besøgt i virkeligheden godt med så tartut ikke på klart med så slået mod kraft relativt til nu med så andre så relativt under Kipsimus sanar det kunne bare under apolutungor det til nu med så andre rassimer så det som Kipsimus amma nu til rassimer så hvordan er jeres workshops gået indtil nu? De er gået rigtig godt. Vi har været så heldige, at Gaduak har lagt lokaler til 4 workshops, som har været åbne, og hvor der er kommet en masse kvinder og har dekoreret, og det har været rigtig dejligt. Derudover har vi jo så holdt nogle workshops i nogle enkelte virksomheder, hvor virksomhederne simpelthen har sagt, at der er en gruppe af kvinder, som gerne vil være med, og hvor vi så har siddet med en række ansatte. Og det har også været meget spændende. Og så endelig har der så været de mere private, hvor det har været hjemme ved kvinder helt privat, som har samlet. Så det har været spændende at holde dem. Der er jo også rigtig mange kvinder, som har valgt bare at købe gipsafstøbningen, og så dekorere det derhjemme, og alene privat, og så komme med det til os bagefter. Det kan man jo gøre, som man vil. Ja, tiden løber lidt fra os. Til sidst, hvordan kan man få fat på dig? Jamen, man kan gå ind på den hjemmeside, som hedder mitbryst.dk, og der er der et faneblad, der hedder Grønland, hvor mit telefonnummer står, og man kan ringe til mig. Man kan også gå ind på Facebook på den side, der hedder Mit Bryst, og trykke like, og der kan man også se, hvordan man kan få fat i mig, hvis man vil være med til at dekorere et af de sidste. Ja, tusind tak for din tid, Elena Lauritsen. Ja. Det så rigtig var, at der vi en rationalen i Facebook gik godt like en rationalen det sangen i det kunne rationale og at vi en rationalen så. Men så godt så der rigtig ngoka Apollo Heidi kan nu ikke tage
manganit Line Larsen am Ruttavingarput naadallumitassa tautassa isiginnartusi anigasanik tapiiniarussi tassa oqarasuatikut angallattakkakkut issimmersulut nassitsinnaautit tamanna pissaaq 1880-mut issimmissernikkut 50 kroning tapiiniaruit allassavat stopa taavalu taanna 1880-mut nassiullugu 100 kroning tapiiniaruit stoppi allassavat aama 1880-mut nassiullugu 150 kroning tapiiniaruit piilinnakkusukkuillu allassavat stop C taannalu aama 1880-mut nassiullugu. Husk, at du stadigvæk har mulighed for at donere med en 50'er, hvis du sender en donation på sms til 1880 med teksten stop A. Og du kan donere 100 kroner ved at sende en sms til 1880 og skrive teksten stop B. Og hvis du vælger at donere og at være med i præmien eller puljen om at vinde en rigtig lækker folkevogn sponsoreret af Nuuks Auto, så skal du sende en sms til 1880 med teksten stop C. Tässä 50 kronemik tapisut qungassaqarput amorm puisip amerikavaajaliartaavalu 100 kronemik tapisut qungassaqarlutik qayaaqsanalungartaavalu nanukkik nepelersortartut nuusiat siitiliat tamakkerlu taavalu allat sukujuit nanukkun tungasut taavalu amma piterinartut taavalu amma 150 kronemik tapisut amormik taspiilinnasinnaaput oqaarnitsut taavalu bileqqartulariartu atu nu har vi jo lige snakket om bilen. Ja. Den er så populær her i aften, ikke? Ja. Det vil se mærkeligt ud, hvis vi vandt den, men jeg kunne godt trænge til en bil en gang imellem, synes jeg. Men hvad så, hvis du vinder den? Kan du så ikke kende til mig? Jo, du skal nok få en lift, hvis jeg nu vinder den. Hvad tror du, sponsoren han siger til det? Det kan vi jo spørge. Bilen ja. at du qalluqatilaartu aina tässä Nuuk Auto bisortaq Jimmy. Hej Jimmy, og velkommen til. Jo, tak, mange tak. Nu stod jeg med 2 mikrofoner, så det kan være, at jeg lød dobbelt så højt. Det er slet ikke, jeg skal. Du er her simpelthen, fordi at du er en af dem, der har doneret aftens hovedpræmie. Hvad i al verden får der til det? Jamen, jeg skal lige sige, at det er med Folkevogn Danmark, som vi har lavet det her samarbejde. Så uden dem havde det ikke været muligt, så stor tak til dem. Og når vi så går ind i det, så da vi blev kontaktet Stopkræften, så var der ikke så meget tvivl. Min egen far er død af kræft, og min farbror og min moster, så der var ikke så meget betænkningstid. Nej. Det var at sige ja, og så da jeg snakkede med Folkevogn i Danmark, at om de var med på det, så sprang de med i begge ben, så der var kun sådan var det bare. Jeg ved i hvert fald, at vores seere er meget, meget spændt på, om de er en af dem. Det kommer jo til at ske i aften. Ja. Men hvad kan du fortælle om den her bil? Hvad kan den egentlig? Jamen, jeg kan sige så meget, at det er tidligere årets bil i Danmark, og det er også tidligere International Car of the Year. Bilen er i laveste vægtklasse, så det bliver lidt billigere for dem, som nu vinder den her dejlige bil. Det er en folkevogn, Move-Up hedder den, og den har en masse fin udstyr. Der er varme i sæderne, der er varme i sidespejlene, der er noget City Emergency Brake System. Kan den også lave mad? Desværre, det er nok en af de få ting, den ikke kan, men det er en rigtig dejlig bil, og jeg håber virkelig, at der kommer mange penge ind for den. Jamen altså igen, vi er rigtig taknemmelige, og tusind tak for det, og tak fordi du vil komme her i aften og fortælle om bilen. Selvfølgelig, tak for det. Tak. Ja, tässä biilin tunnisisot, mä en unnumut. Katersuiniarneq tapersersorsinaavat peqataallutillu unammisittinermut folkevogn oppimut. SMS-serit stop C unga 1880 taamaasillutit tapeeqqataassaatit 150 koronimik eqquiniummillu pissarsillutit unammisittinermut. Tapersersuininnut quyanaq. Du kan støtte indsamlingen og samtidig være med i konkurrencen om en folkevogn op. SMS stop C til 1880, så støtter du med 150 kroner og får samtidig et lod i konkurrencen. Tak for støtten. Nuuk Auto ruttavingaruussuarparput massakkullumaani telefonileriisut ilaannik oqaloqatiqalaassuut immaqa ulapinginnersiulaariarluta massakkut atagu kinamita oqaluussaqangila oqaluussaqangikallarpa hai qaluatarpit Atina unnumut ilin sianertumerlappat so ulapittoriuusi imaat qassinnappe aningaasik
Nikkaruaqama paringallarayuna kisisinnaangilakka ikatta qamaviuk aningaasaqanu amerlatigisut amerlanerpaat ilintunniuneqartu 13.000 tisinnerlaga 13.000 sinnerlugu sumingaanersut neriuffisisimian takkuk ajungissusia ama ajun saniani alla ulapittoriussuaq imma oqaluussaqarpoq tusaalariartuoqqanoq ima oqalunnersut tassa ulapikkami akisinnaangikkallarpaa aayinga inuusuttunguaqalla paamsiutilik qanasarpit Siila illit ilinnut sianertuarpaa iya ingerlaannatiguneqartaramik qassini pinnassoraat unnu ingerlanerani yappagu 2 million essa amerlanerpaamu qassin imaat tunisisoqarpiilinnut tuunneru tuunnerukruun taksumingaanerstakku sumingaaned taawatsa allamut nikilaassugut mikrofoneru ayami maangingerlaraarluta oqaloqatissarsiussugut ana oqaloqatigisinnaasarput nuatarpit Helka emaat ilinnut tunisisut amerlappat ikalissiaama tangoona imikkoqaloqatiqaqqammilaartungak ajungillan so kigulliiraanniilaarattuangu ikanittuanittu sianguffiitittupilussuuppa so siangunniaatamassi martaillit ilinu amma sianertoqarpa nuannertoqarparlaani ilana tassianillattarput ilisaammartullu ilisarnangitsullu qassinnapit tuumik atangua kisingilakkus okay så singiarput unissu qoyanassusia qoyanartoruissuuput aamma neruppu amma ilinnut sianillattaarumaartu ilana ila taamakkami tassa nappaasormut kraftimut akiuniarnermi sianertoqarsinnaaruqsulik tassa 36 37 38 mut sianertoqarsinnaaruq massakkut nipilersortoqassaagut nipilersortussittalu tullia tassa ateqarpoq Nikolai Lynstrup Nikolaat piarersimaguni takanna appinnanguarat Pilluaminottoilliallufigaluti naruai lidasannidersimalluti neriu kamaassupiimassagimma pilluarna tittisumukaasagimma inequnangaaravidasseqingilatita laminassuorlungatau tunissavikkitaallami ilunnissalissagikituumatera illidaqussannaavatuumanera amigateqarpalitta punga ilu kuumisigisaqarussuda lungainu tudassanninnerpiumarumarto illipi satini sitareparaumatennitini satidanisakko tussaqaamikissimi illunikissimi annerna tupige lugitaamamisigillutitilunni tuungaqaamana paamiumatennutinu lunga Assudasenni kamairinnu Orligaikin piua tututilu Kuudillimiuna Asennida te kimma pillua Lungae qassa te Umatinogaru tunissutisararapigaluti ajorami torsinana isigaluti kisallio pungaorningoqa lutinuki tumi umatini tumi perapputi neriuppungaqanittumenuussasuti sivisumiatorerluginuki pe suipuyunanerpaami asannikamaanukissarallungailinnunassuur punga Neruyummapan asanni
tungaidin kisanu annosisi pamani pinnu ungasi putsitsi kissinanamane kuqanillisinayu naarlutinarungiratuta kinari narungiran qamiqanilligira sallunga Asurasinni kamairinu Othigaikin piua tututiru Kurithimiuna Asinira tikima pithua Thungae qasa tikima So thuria tato qissilluni asanqalluni idinniorni tilluni pigaruta sianigaruta pagaruta ulloqa tarlutanuannaqaruta imme tinupilluta tikivilluta inituna passutimimisigivunganuannaqarutiqani llutipagaruti naapissimallutilluna saagaruti Asurasinni kamairinu Othigaikin piua tututiru Kurithimiuna Asinira tikima pithua Thungae qasa tikima Asurasinni kamairinu Othigaikin piua tututiru Kurithimiuna Asinira tikima pithua Thungae qasa tikima Grønne sok. Nikolaj Lynstrup, Rutavinger Sorpa Pudamanganit, tässä suli aningasanik SMS-systabisen usi, halsuskronemiktabinia og tässä allessavat stop a 1880 mutlunasiullugu 100 kronemiktabinia og allessavat stop B tavlo amdana 1880 150 kronemiktabinia og stop C allessavat der amdana 1880 adu Heidi kanani agan olausqatsaarpoq Massak nikuissinnaunga. Nikuipassalarpunga. Utoqqammerse. Tuparnaq illit aatsangua aalaterifigivarma aggersaqqullungsooruna. Qaanaamingaani inullaaqqussummak ilinnut. Uannut. Ilinnut. Inerunaqaatingoq. Kinangua ayungila namaseruuta atiatas. Quyana russua. Suami aammattaaq naatat. Anaanaaningaaniing aammattaaq najai marlu. Inulluaqqusumma tunisisut aammattaaq orun igisillut. Quyana russua. Tän qanaamiu kinanguugaluarnerpu kisiani uqaatigisinnaawарput inequnarpugut unnuk manna inequnarsarneqaratta pinnersaasartoq naatan undskyld nada
Natasha Pedersen, Mathilde Bindersara med sig ud af Sarsluta. Der var jo, når jeg lavede til Nikogunga, Salon Maria, nu centret med Søbe, der var jo kjolelera, imik og lyttuessarator, imellem kjolera, suliarina rapport, uennokissa. Mersortartu neriuffinummi ukiorpassuarnit siulittaasuunikuuvoq maan lokal peritigiffimmingaanniit tannaatiqarpoq Kirsten Lynge Stenstrup ja kilo uyalu piinnittua so tamama unnum inarunerpuut assut qanarmiu Uttabakka inaruin Simagastamassi. Det kunne lidt mere alvorlig side af sagen. Mange primakkaagtaa il aningasin tunisittuartaa taamatam kammaina qausungaram aningasanik tunisiniarpunga ukua siulliit 5.000 kronit koornaap nu tarsiasartitsuaninngaanersupput peqatigiffian tas 5.000 kronit neriuffimmut taavalu ukua 1.000 kroner Nuuk golfklubbi minngaanersuullut sisamangornikku taakua golflertartut katassiniku 1.000 kroner katassinapput golflertartu ayugapput koinarim nu tarsiasalerif aammayugaap quyanaruyuruissuar apu quyana taava tassa suli aningasanik amerlanernik pisariaqartitsiugut neriuffik pisariaqartitsoq suliassanut kusanartunut ukiun tulliuttunut atuuttussanut pisariaqartitsiugut 50 kronemik tapiiniaruit stop a tan 1880 nassiutissavat 100 kronemik tapiiniaruit stop b tan 1880 nassiutissavat 150 kronemillu tapiiniaruit tan stop c sti аллаллугу 1880 нассиутиссават тааккунинга насситсигуит эққуисиннаавутит таукисана аама алла тасса эмаат тимиккаартумик эққуниут нитсинитсинни тиерпассуут эмаат эққорсивик ааюкуассули таак пинна тассааппут тааккунунга насситсиниаруит эққуиниаруит насситсисаатит стоп л Danalu 1880 nassiullugu ilaraiti. Yes, husk, at den her aften handler om at samle penge ind til de kræftramte i Grønland. Pengene har vi jo hørt noget om, hvad de skal bruges til, og det får vi også at vide mere om lidt senere til jer, der måske først er kommet på nu. Har du lyst til at donere 50 kroner, så sender du en sms til 1880 og skriver teksten stop A. Hvis du har lyst til at donere 100 kroner, så skriver du teksten stop B. Og ønsker du at donere 150 kroner og har lyst til at vinde en rigtig lækker bil fra Nuuks Auto, så skriver du teksten stop C. Og vores tredje timepræmie, som jo er en fantastisk tørretumbler og en fantastisk vaskemaskine med mærket Miele, som er sponsoreret af L+, har man mulighed for at vinde, hvis man sender en sms til 1880 med teksten stop plus, og sådan en sms koster 25 kroner. Så hey, nahunag, også jer oppe i Rannak, kom op. Undskyld, den hedder, jeg skal lige rette, at vaskemaskinen og tørretumbleren, teksten til den hedder selvfølgelig stop L. Det var min fejl. Ja, det er også vidt også stop L. Den sms nasitsender 25 kroner med agerapper. Stop EL. Stop EL. Ja, stop EL. Stop EL. Stop EL. Okay. Der er noget, der siger. El plus minga ni tunisitauta. Ilumut. Ja, på en afsvar. Der var nalungisak naadortorluit massakkut nipilersortoqassaunarsuut takkut. Hey, suisi. Takkuk massakkut. Nalunaaqutaqsu. Aina. Ungalaarta. Sumukissippugut. Anna. Nalunaaqutaq 2127 aningaasat katassorsimaut 2.148.684 og 45 kroner eller øre. Det er så fantastisk, at vi er nået de 2.148.684 kroner og 45 øre. Det er så flot, og vi er taknemmelige. Suli aqaninngilaq aataat imaaluoq periarfissaarputit suli aningaassanik tapiinissarnut eqqaamallu pilitaarusukkuit tassa stop C issimmisserlutit pinnataarisinnaava taanna 1880 nassiukukku taavalu aamma siniffik timimmut naleqqussaarneqarsinnaasoq
Sweet Home nakhat kiillip tunissuta taana 40.000 kroner mig naderarpoq issimmisserlutit stop sunamanna den Signifik, det er stop B. Stop B. I lumorputit der tassa tan binnattaranaqarsimaaruq issimmisserlutit stop B kavajarlu puisip amerik sanak tan stop A 1880 nasiusinikku. Det kunne være sjovt, hvis vi nåede det dobbelte. Det kunne være så fantastisk. Så se og send jeres sms'er til 1880 stop A, så kan du vinde en fantastisk sælskindspels. Hvis du sender en sms til 1880 og donerer med 100 kroner, så skal du skrive teksten stop B, og vælger du, som sagt, og der kan du så vinde en lækker elevationsseng fra sweethome.gl. Den store hovedpræmie, som vi jo har hørt lidt om, hvad den kan og hvad den ikke kan, altså den kunne ikke lave mad, men den kan køre, og den er godt kørende, der kan du sende en sms til 1880 og skrive teksten stop C. Der var det som er så godt, ni bedre sortunik du sådan nakkissaut, apparit, ni bedre susaput, live sådan ved Immanuelsen, am Hanne, sådan ved Immanuelsen, det kan der. Det er Sarah. Yes, ja, qutsavigagut nipilersortunguagut maanilu suufami tassa apersuuqqissaanga tamatuma apersuussaa apersoornikoa imaat Sara ja Brandt tigilluaqigit maanga suuffanguatsinnut illit tassa kraftit pillugit imaat suliaqarnikuugutit tassa nalungilarput kraftit assiingitsorpassuusut kraftit assiingitsut suusunukua Tässä nunatsinni ukiukimullu krafteriaata assigiingitut ajorluartum niatsiivaasut atorneqarsimapput taakkualu akornganni ilaquteri akornganni aam kinguaariaattuni krafteqartoqarpoq quilartumilli napparsimameqarfiu taakkua eqqumaariffigalugit ukiunikingullerni periarfissittarpai malittaraluгит таавалу наппаатаанник катсорсарниарлугит тасса аама ассиингитсумарлу малиттариваат иналугарсуакку крафтеқарнеқ аамалу неесасвел
Nepparsmaveqarfiu malittarivai kinguaria normik pigineqarnersut misissuiffigalugit kisianni ippassaanikun oqaloqatigiinninnermi paasivara suli paasivingikkaat sukutsitarpia kinguariaassu taanerso taamaattumi taakkoqanimut misissuiffigivaat takusinnaasassituut nunatsinni krafteriaat seq atugaanerpaar tassaavoq puakku krafteqarneq sanilliullugulu tulleralugu iviangikku krafteqarneq tas ajoraluartumi uan ersaripput qanoq krafti atugaatigинерamaani nunatsinni ukiorlu kingulleq paasissutissani misissuisarama uaa taaman ukiutamaas likaatin pisartunik ersarippoq erlukkut krafteqarneq assut ukiukingullertaan amarlariarfiusimasu Sara kunukua kraftilertart tas kikkutamarmik inuitamarmik kraftimik eqqugaasinnaappu immaanamin eqqarsartuaannarpugut uagut sanilerput krafti eqqussavaa taamaattumi tupanneq annertuu pisarpoq eqqugaaga neqaraangatta nappaamik taamanna toqussutaasartumik kisianni krafti peqqaarniitsuugami kikkutamaasatangуану аллаат Ja, der var musik om Qallunaatulaassaarput. Vi tager den også lige på dansk ganske kort. Velkommen igen til dig, Sara. Brandt. Kraft er jo mange ting, og du har med tiden lavet en oversigt over, hvilke krafttyper findes der? Ja, jeg har været interesseret i at finde ud af, hvilke krafttyper der findes her og bruges her i landet. Og hvert år har jeg fået lavet en sådan, hvilke krafttyper. Der er 29 forskellige kraftformer. Man kan se, at det bliver dem, vi har her i landet. Hvem er det, der får kraft? Kræft, det er et meget alvorligt sygdom, og alle kan blive ramt af det. Og vi har jo til at tro, at det er naboen, der altid får kræftsygdom, men alle og enhver kan få kræftsygdom i sig. Men heldigvis her i landet har sundhedsvæsenet øje med for dem, som har den arvelige sygdom i familien. Der er forskning omkring 2 andre, som er tyktarm og næsesvæld. Men man er ikke helt lige klar over, hvilke form for det, der er i kræften, der er årsag til, at det er en arvelighed, der bliver ramt. Så det er de i gang med at forske i. Og så til allersidst, Sara. Hvorfor er det vigtigt med alle disse data? Jeg synes, det er interessant, og jeg synes, det er vigtigt at få signaleret ud til vores medmennesker her i by eller i landet, for at de kan få den oplysning om, at man skal værne om sit liv og passe på, at man ikke får kræft og passe på sig selv. Tässä isomarapunga innutaqatigut baasissutisannik tuniorassagigut pingaartuusoq aammalu imminu paarinissaq pingaartorioruyussuusoq tassami kraftikialuun uut tamat eqqorsinnaamatigut. Ja, Sara J. Brandt Grønnerøsser og mine abersoqqalarsinnaitsit. Massagut sudaratinguakayaasit tashaaitikut apuludu ilissitamutumuna qanoqaissaarpisi. Ilumut quyarusupput naatammut aamma Sara J. Brandtimut Grønnerøsser. Det er rart at få lidt fakta på, hvad det er, der bevæger sig af kraftformer, for det er et ganske relevant emne, også hvor de kommer fra i Grønland. Men nu har vi nogle donationer. Apollo, du er klar? Yes. Tässä uani ayuka sanin inigorfapput inusuttut pingasut Grønlands Bankimi
илинниартут марлуттаавалу атаасертанмаркимингаанник маанга практикреарлуни тикиссимасоқ илисаам тунissусеқарусуппус қорнааспаркимингаанниит анигаас тааккуа туниссутисиа тунниуссассас қанориллут писсарсиагассигит tässä pingornikuu Grønlandsbanken ilinaartukaalluna tamaat ilinaartoraffi unamillarniku spillam aktietipsimu der skoleklasse ilaasa taas 1000 kroner tunnissussaagta taalu inuinnaat ilaapsidaasut 10 kroner tunnissussaal kraftim ulitsinarnaana taawa katassorsimavu tamarmik aktietipsimingaanniit 18000 ilarlu kisiataanaamaginagu sulisut nemminerlut amkaamisutsimin lotterimsanaltik sene